Bez tego nigdzie się nie ruszam. To jest moja książeczka ruchu drogowego, a jeśli poniżej przeczytasz, że nie ma funkcjonariusza publicznego, to prawie mówi mu, że gdy zatrzymuje mnie gliniarz, traci klipsy ziemniaczane, ale kiedy zatrzymuje mnie gliniarz pierwszą rzeczą, którą robię, to pytam go, jaka jest twoja pilna sytuacja i jak mogę ci pomóc, a on ma zamiar poprosić o moje prawo jazdy i ubezpieczenie czy cokolwiek innego, a ja powiedziałem dobrze. Zanim tam pojedziemy, muszę to wypełnić i wyjmuję stamtąd tę kartkę papieru. I podaję mu, zanim będziemy mogli pójść dalej, musisz to wypełnić. Kiedy to przeczyta, to już go zauważy, że nie gram z nim w żadne gierki, więc otwórz książka. I to jest bardzo dosadne, a oto sprawa, którą wygrałem z hrabstwem Harris. Hrabstwem Harris zawsze wymazuje moje nazwisko, ponieważ nie zamierzam go podawać. Dopóki nie podasz mi, jak się to nazywa proszę, zawsze nazywaj to raz, jak się nazywasz raz i automatycznie zakładają, że jestem policjantem. Ponieważ używam ich langą i tego, co raz oznacza rozsądne, dające się wyrazić podejrzenie, że popełniłem przestępstwo. Okej, nie masz tego, jaki jest twój bezpieczny pojedynczy fakt, który można wyrazić. Cóż, nie masz albo tego nie masz. Po prostu powiedziałeś, że nie ma powodu, żeby mnie zatrzymywać. Bo nie widziałeś przestępstwa. Oto sprawa, którą wygrałem z hrabstwem Harris, widzisz znaczki i datę. Aha, ostatecznie kupili dla mnie nowiutki Porsche 911 z turbodoładowanym kabrioletem z napędem na wszystkie koła, ciągną mnie i pozwalają mi spędzić noc w więzieniu, więc oto pozew i mam. To dla wszystkich, żeby mogli zobaczyć i widać, że wszystko jest poskładane. Całość. I tam jest podpisane przez prokuratora i opieczętowane. Pokazujące, że przegrali sprawę i przegrali ją, a ty nie mogli. A ja ich pozwałem i co wygrałeś 250 000 za noc w więzieniu, a potem Sąd Najwyższy stwierdził, że prawo jazdy nie jest potrzebne samochodowe drogi publiczne. Teraz to wszystko jest udokumentowane, więc to się nazywa decyzja schodowa. Prowadzimy sprawę, która została już wygrana w Sądzie Najwyższym, a oni łamią przysięgę, kiedy nie płacą. Uwaga, moja tablica rejestracyjna nie zwraca na to uwagi. Jeśli spojrzysz na moją tablicę rejestracyjną, sama tablica rejestracyjna mówi, że nie prowadzę teraz handlu, jeśli mam tablice rejestracyjne takie jak ten samochód tutaj i ten samochód tam. Wszyscy mają tablice rejestracyjne. Tablice oznaczają, że zajmuje się handlem. Nie zajmuje się handlem. To nie daje im władzy, aby mnie zatrzymać, ponieważ to widzą. Co? Ty, gdzie widzisz, że zajmuje się handlem, co ci to dało? A podejrzenie, że zajmuje się handlem, masz prawo do swobodnego, nieobciążonego plemienia i to wszystko zgodnie z prawem. A my patrzymy na księgi prawne, które wydał już Sąd Najwyższy w tej sprawie. I wracasz do tego, co jest licencją, a ja chcę, żeby ludzie odrób swoją pracę domową i przeczytaj sprawę Murdoch kontra Pensylwania lub przeczytaj sprawę Shuttlesford kontra miasto Birmingham w Alabamie. To pokazuje, że nie potrzebujesz licencji, licencja to robić coś niemoralnego, co jest usankcjonowane przez sąd. Jak podwójna licencja 07 na zabijanie, to niemoralne, muszą mieć licencje państwa, innymi słowy są chronieni przez państwo, ponieważ nie ma nic niemoralnego w opuszczeniu mojego domu, aby pójść po galon mleka. Potrzebuję tylko prawo jazdy, jeśli korzystam z terenu publicznego, drogi są publiczne i opłacane z podatku od gazu, nie płacą za niewykroczenia drogowe, więc kiedy wchodzisz w prawo, to właśnie przeraża większość gliniarzy i ja dojdę do tego, jeśli na sekundę ustanie wiatr. Tego nie lubi większość gliniarzy, bo o tym nie wiedzą. Używanie świateł pojazdów uprzywilejowanych i syren w sytuacjach innych niż awaryjne jest przestępstwem. Wciągając mnie do więzienia wykroczenie drogowe, właśnie popełnili przestępstwo i jeśli nie mają uzasadnionych podejrzeń, że zajmuje się handlem, to już koniec i wyciągę ręce moich braci. Zamierzam to szybko odłożyć. Chcę doprowadzić stan do porządku.
Policjant, to była jego książka, którą miał w samochodzie. Okej, podręcznik prawa karnego i ruchu drogowego w Teksasie. Poszedłem do jego samochodu i kazałem mu to przeczytać. I spodoba ci się. To pochodzi z ich własnych książek prawniczych. To jest Lexus. Nexus. I mówi, że zgodnie z artykułem 500 2003 rejestracja przez jednostkę terytorialną jest zabroniona, z wyjątkiem przypadków przewidzianych. W podsekcji B jednostka podziału politycznego jednostka terytorialna tego stanu nie może ponownie wymagać od właściciela pojazdu silnikowego rejestracji pojazdu, uiszczenia opłaty rejestracyjnej pojazdu silnikowego lub podatku zakładowego lub opłata licencyjna związana z pojazdem silnikowym. Ta sekcja nie ma wpływu na władzę. Gminy, które mogą wydać tutaj zezwolenie i regulować użytkowanie pojazdu silnikowego w zamian za odszkodowanie, więc jeśli nie prowadzę rozmowy, wynagrodzenie jest wypłacane od punktu A do punktu B. Nie potrzebuję prawa jazdy, nie muszę rejestrować samochodu. To nie jest Massachusetts, wszystkie przepisy drogowe są dość podobne, ponieważ wszystkie mają charakter federalny. To prawie ta sama kopia Massachusetts, którą można znaleźć w internecie. Możesz ją znaleźć, a ja ci powiem, idź do Amazona lub eBay i kup. Używano. Mój brat musiał zapłacić 300 za tę książkę. Okej, a potem spójrz na to tutaj, nałożona. Opłata za pozwolenie lub opłata za wynajem ulicy za obsługę. Każdy pojazd silnikowy jest w porządku.